Bon dia minis, kel vídiu li é más un amiga ki pidi-m pa N faze. El fla-m pa N faze-l un vídiu pa tudu kes ómis ki ta da mudjer kuza déntu kaza, ki óra ki sipara di mudjer ki ba ranja otu, ta torna panha tudu kes kuzas ki el da, ta ba da kel otu mudjer. Ma mos ki el ta viveba ku el, ma es ten dos fidju. Ma mos larga-l ba fika ku un minina la, ma mos dexa-l ba trabadju, ba panha-l jilera, fogon di gas ku tilivizon, ma leba kel otu minina ki tene gosi. Ma gora, ma minina gosi ta kontra ku el na kaminhu gosi, ta faze-l trosa, ta fla-l ma mos da-l mas valor ki el. Minês, kel kuza li xoka-m. Xoka-m ki N ka sabe nen splika nhos modi. Pamodi kel-li é porkaria. Un ómi ta faze un kuza di kel-li é porku. Ah, pamodi ómi ka ta da mudjer kuza pa torna toma. Si krê bo ku kel mudjer nhos ka sta djuntu más. Inda pur sima ku fidju. Ah, pa bu torna toma pa bu ba da otu mudjer. Bon, mensaji primeru ki N sa ten manda é pa bo, kirida, ki sa ta faze-l trosa. Ki orgulhu di mudjer bu ten propi di faze-l trosa? Ha? Ki valor ki e da-bu? Un omi ta furta mudjer kuza ki e da, ta ba leba-bu, e da-u valor? Nau, parse ma bu ka sabe kuzê ki é valor. Pamodi si e daba-u valor, e ta daba bo di bo, e ka ta ba furtaba di otu pa e ba da-u. Kel-la é robu. El é porku. I bo ki aseita robu, bo é porka. Tanbê kai sabe, pamodi porku é ku porka. Mensaji pa bo ki ba furta kuzas di bu mudjer, pa bu ba da kel otu mudjer ku tene gosi. Nau dexa sta. Bu ka ten vergonha na rostu, ha? Pamodi omi sima bo é pa skrebe omi mas ku letra mas pikinoti di mundu, ki é pa ba buska lupa pa ba odja ma é omi ki sta la skrebedu, pamodi abo é ka omi, ha? Abo é porku. Spera go, N ben da-u un konsedju, pamodi mi N gosta di algen konsedju. Aha, primeru konsedju N ta da pa kel mudjer ku tene gosi. Kirida, ami na bu lugar, N ta kunpra kes lensu tamanhu ki árabis ta utiliza pa tapa rostu. N ta tapa rostu ku el, N ta dexa so odju. Ó ku ta pasa ladu na ladu kel mudjer ki e tinha antis, pa e ka odja bo e kenha. Pamodi ami, ómi ta ba roba otu mudjer ki e tinha pa e traze-m, e ta vergonha. Koitadu, pobri koitadu, mas konfortadu. Mesaji pa bo ki ba roba ki leba kel otu. Kel-li go é un konsedju ki N sen da-bu. Ten un kuza ki bu skese. Kuza más inpurtanti ki bu skese, abo é buru propi. Porku ku buru musturadu. Nha mai ta fla, dos animal ki nase koladu na kunpanheru, é kusa ka linpu. Agora, komu mi N ka ten nada kontra bo, N sen da-u kel konsedju li, pa bu ka fika kusa ka linpu. Fika so porku, sta dretu di fika porku. Ten un kuza ki bu skese. N purgunta-l si bu panha, el fla, No, ma kel-la mo ka panha. Agon sen da-u konsedju, pa bu ba faxi pa bu torna ba furta. Pamodi kel-la é inportanti pa nhos. Basia. Bu skese di panha basia. Pa nhos ba faze kotxu pa nhos kume nel. Pamodi porku ku porka é na kotxu ki ta kume. Fransês ta fla, Donner, c'est donner. Reprendre, c'est voler. Em kriolu siginifika, da é da, torna toma é furta. Divagar na mundu.